Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пӗлетӗр-и? Куна ир пулсан кӑларӑмран пуҫласассӑн пӗтӗм тӗнче илемленет. Ҫапла тӗрӗсех калатӑн, ҫавӑнпа та сире чечек пек илемлӗ кун сунатпӑр, пӗтӗм ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Паян вара, Леша, культура пирки калаҫас килет санпа. Нумай вӑхӑт пулмасть калаҫнӑ вӗт-ха культура пирки эпир. Ҫапла, Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунне эпир нумай пулмасть паллӑ турӑмӑр тата паян халӑхсен хушшинче культура кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ман шутпа, вӑл Шупашкарти тӗрлӗ паллӑ ҫуртсем, тӗслӗхрен, наци конгресӗн ҫурчӗ, ҫавӑн пекех ӗнтӗ Успени чиркӗвӗ ҫурчӗ. Вӗсем пурте культурӑпа ҫыхӑннӑ вӑл, пирӗн культура та-ха. Ҫавӑнпа та сана халь хула тӑрӑх кӑштах уҫӑлса ҫӳренӗ май ҫак ҫуртсемпе паллаштарас тетӗп. Тата, паллах ӗнтӗ, пирӗн телекуравҫӑсемпе паллашатпӑр-и? Паллашатпӑр. Эсӗ вара паян манӑн экскурсовод пулатӑн пуль. Эпӗ мар, пирӗн экскурсовод Чӑваш наци музейӗн маркетинг пайӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Алина Иванова пулӗ. Шӑпах ун патне халь каятпӑр та. Алина, ырӑ ир пултӑр сире. Сывлӑх сунатӑп. Пӗлетӗр, пирӗн паян Екатеринӑпа навигатор вырӑнне микрофон. Питӗ аван. Алина, палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, паян эпир халӑхсен хушшинче культура кунӗ тесе палӑртрӑмӑр. Ҫавна май ӗнтӗ вот, паллах ӗнтӗ, пирӗн Шупашкар вӑл ҫав тери хитре. Пирӗн культурӑпа ҫак Шупашкарти ҫуртсем те ҫыхӑннӑ вӗт-ха. Ҫавӑнпа та эсир Шупашкарти паллӑ ҫуртсем пирки каласа кӑтартма пултаратӑр. Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ умӗнче эпир сирӗнпе ҫак самантра ҫак ҫурт пирки мӗн каласа кӑтартма пултаратӑр-ши? Хӑҫан ӑна хӑпартнӑ? Камсем ӑна хӑпартнӑ? Чӑваш наци конгресӗ ҫурчӗ патӗнче эпир утса ҫӳретпӗр. Кашни кунах куратпӑр ӑна теме пулать. Апла пулин те унӑн историйӗ пирки нумайӑшӗ пӗлмест. Каласа хӑвармалла, 1910-мӗш ҫулта Прокопий Ефремов хуҫан пысӑк купцан ывӑлӗ Николай Ефремов хушнипе ҫак ҫурта хӑпартнӑ. Ӑна модернпа эклектика стилӗсене пӑхӑнса ҫӗкленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫуртӑн илемӗ куҫкӗретех. Ҫиелтен те, шалтан та вӑл питӗ илемлӗ, вӑл питӗ хӑтлӑ. Ӑна асимметри мелӗпе хӑпартнӑ. Вӑл тӗрлӗ енчен, тӗрлӗ ҫӳллӗшӗпе ытти ҫуртсенчен ҫак Шупашкар Арбачӗ патӗнче уйрӑлса тӑрать. Ҫуртра тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ-тӗрлӗ инстанцисем вырнаҫнӑ пирӗн. Тӗслӗхрен, Чӑваш автономи облаҫӗн ревкомӗ, нумай вӑхӑт хушши ача сачӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех Шупашкарта пурӑнакансем ӑна пӗрлешӳ керменӗ пек те пӗлеҫҫӗ. Ку та питӗ тӗрӗс япала. Совет вӑхӑтӗнче, совет влаҫӗн вӑхӑтӗнче Николай Ефремовран ҫак ҫурта конфискациленӗ. Вӑл Шупашкар хулин администрацине куҫнӑ. Алина, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Ефрем купца ҫурчӗсене хӑйӗн валли строить тунӑ тата ывӑлӗсем валли. Ку ҫурчӗ кам валли? Чӑнах та, Прокопий Ефремовӑн темиҫе ывӑл пулнӑ, вӑл хӑйӗн ывӑлӗсене ҫурчӗсене хӑпартма та пулӑшнӑ. Халь те акӑ эпир Прокопий Ефремовӑн хӑйӗн тӗп килӗ патне каятпӑр та. Ехрем хуҫасен тӗп килӗ вырнаҫнӑ. Ҫак кил чӑнах та пирӗн Шупашкарӑн, Шупашкар хулин чи илемлӗ ҫурчӗсенчен пӗри теме те пулать. Ӑна 1884 ҫулта Прокопий Ефремов хушӑвӗпе хӑпартнӑ. Ҫурт ҫиелтен те, шал енчен те ҫав тери илемлӗ. Ҫуртӑн илемлӗхӗсем вӗсем, тӗслӗхрен акӑ, Челябинск облаҫӗнчен, Касли хулинчен кӳрсе килнӗ чугун пусма. Ҫак пусмасем пирки Каслинское литье текен сӑмахсемпе нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Вӑл питӗ интереслӗ чугун шӑратнӑ промышленность пулнӑ ҫав вӑхӑтра. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫак ҫуртӑн шал енчи маччине лепнина мелӗпе илемлетнӗ. Ку та музее килсе куракансене чунне каять. Ҫак ҫуртра тӗрлӗ вӑхӑтра КГБ, НКВД тата ытти уйрӑмсем те вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах нумайӑшӗ Шупашкара килсе куракансем, кунта пурӑнакансем Ехрем хуҫан ҫуртне Ленин музейӗ пек те пӗлеҫҫӗ. Ку та тӗрӗс япала. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫуртра Чӑваш наци музейӗн курав центрӗ, ҫавӑнпа пӗрлех Ҫар мухтавӗн музейӗ те вырнаҫнӑ. Кашниех килсе курма пулма пултарать. Чӑнласах та ҫак ҫурт историйӗ питӗ кӑсӑклӑ. Кӗрсе курас шухӑш та ҫуралчӗ, мӗншӗн тесессӗн урамран пӑхатпӑр, чӑнласах та чаплӑ ҫурт. Шалта мӗнле-ши? Паллах, чӗнетӗп сире. Хӗрсем шӑнса кайнӑ пулмалла. Апла частарах кӗрер. Ак эпир шала та кӗтӗмӗр. Эпир халӗ иккӗмӗш хутра. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи перепись тӑрӑх Прокопий Ефремовӑн пӳртӗнче тӗрлӗ пулӑшуҫӑсем ӗҫленӗ. Тӗслӗхрен, икӗ ача пӑхакан тата икӗ апат пӗҫерекен пулнӑ. Вӗсен пӳлӗмӗсем ансӑртарах пулнӑ пӗрремӗшпе иккӗмӗш хутсенчинчен. Вӗсем виҫҫӗмӗш хутра вырнаҫнӑ. Ҫав виҫҫӗмӗш хута ак ҫак пусма илсе хӑпарать. Алина, паллах, пӗтӗмпех питӗ кӑсӑклӑ, итлеме, пӗлме. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, кулленех ӗнтӗ эпир хула тӑрӑх уҫӑлса ҫӳретпӗр, куратпӑр ҫак ҫуртсене, анчах та Чылайӑшӗ тенӗ, шел пулин те, историйӗ пирки, ҫурт историйӗ пирки шутламасть те пулӗ. Ав пирӗн хулана илемлетекен тепӗр вӑл, паллах ӗнтӗ, паллӑ ҫурт тетпӗр ӗнтӗ, вӑл Успени чиркӗвӗн ҫурчӗ. Ун пирки мӗн каласа кӑтартма пултаратӑр-ши эсир? Эпир паянхи кун куракан Успени чиркӗвне 1763 ҫулта Мускав купци Дряблов хушаматлӑскер укҫан пулӑшнипе хӑпартнӑ. 19-мӗш ӗмӗрте ҫак чиркӗве ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн сӑнӳкерчӗк те пур. Акӑ пӑхӑр-ха, паян эпир куракан чиркӗвӗ ҫак комплексӑн пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ. Ун ҫумӗнче колокольня пулнӑ, тавралла хапхасем пулнӑ тата пӗрремӗш хутран иккӗмӗш хута хӑпарма ҫаврӑнуллӑ галерейӑсем пынӑ. Вӗсене витраж кантӑкӗпе илемлетнӗ пулнӑ тата ҫав вӑхӑтра. 20-мӗш ӗмӗрте ӗмӗр вӑл чиркӳсемшӗн ҫав тери йывӑр вӑхӑт. Успени чиркӗвне те хӗн кӑтартнӑ ҫав вӑхӑтсем. 20-мӗш ӗмӗртех ӗнтӗ ҫак чиркӗвӗн колокольнине, хапхисене, мӗнпур галерейисене пӗтӗмпех сапаланӑ кирпӗчӗн-кирпӗчӗн. Чиркӗвӗ ҫеҫ хӑй тӗллӗн тӑрса юлнӑ. Шупашкар гидроэлектростанцине тунӑ май шыв сийне хӑпартнӑ май, ҫӳллӗшне хӑпартнӑ май тата та ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Чиркӗвӗн пӗрремӗш хутне бетонпа витнӗ, ҫакна ҫак пӗрремӗш хутне ҫӗр айне тунӑ. Ҫавӑнпах эпир халь куракан пӗрремӗш хут вӑл ӗлӗкхи иккӗмӗш хут. Паянхи кун Успени чиркӗвӗ вӑл пӗр пӗччен, пӗр пӗчӗк утрав ҫинче тӑрать. Ӗлӗк вара ҫав тери пуян комплекс пулнӑ. 1993 ҫулта вара Успени чиркӗвӗ каялла чиркӳ ӗҫне таврӑннӑ, унта кӗлӗсем вулама пуҫланӑ. Тата каласа хӑвармалла, пӗлтӗр пирӗн Чӑваш наци музейӗ 100 ҫул тултарчӗ. 50 ҫулне ҫав 100 ҫулран вӑл Успени чиркӗвӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Наци музейӗн пуян фончӗсем чан айӗнче тата пӗрремӗш хут айӗнчи путвал вырӑнӗсенче вырнаҫнӑ пулнӑ. Сӑнӳкерчӗк ҫинче те чӑваш тӗп музейӗ тесе ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ вӑхӑтра наци музейӗ тӗрлӗ ятлӑ пулнӑ. Краеведени музейӗ, Центральный музей, тӗп музей тесе каланӑ ӑна. Халь вара наци музейӗ. Алина, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пире ҫакӑн пек кӑсӑклӑ тӗлпулу йӗркеленӗшӗн пирӗнпе. Паллах ӗнтӗ, питӗ кӑмӑллӑ паянхи ире сирӗнпе пуҫлама. Алексей та халь хӗрпе уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра ман шутпа ҫак ҫуртсен историне каласа кӑтартатӑн пулӗ. Юрать. Каласа кӑтартатӑп, мӗншӗн тесессӗн ку питӗ кӑсӑклӑ. Питӗ пысӑк тавтапуҫ сире, Алина. Тепре тӗл пуличчен тата каласа хӑварас килет. Пирӗн хула хитре тата чӑваш хӗрӗсем сирӗн ҫине пӑхсан питӗ хитре. Тавтапуҫ. Татах та килӗр. Алексей хӑйне майлӑ экскурси пулчӗ ку, ҫапла вӗт-ха. Уҫӑлса ҫӳреме питӗ лайӑх, анчах та темскер ман сӑмса хӗрелнине сисен пулмалла эс апла пулсассӑн кӑштах сивӗрех, тӗрӗсех студине каяр пулӗ. Санӑн сӑмсана шуратма. Ҫапла. Студире тӗл пулӑпӑр, туссем. Эсир вара ҫак самантра илемлӗ юрӑ итлӗр. Эс черчен хитре, эс пӗртен-пӗрре, сан пекки тупаймӑп эп пикеҫӗм. Пул ялан манпа, чун вӗҫет санпа, кил часрах пуш-пушӑман чӗреҫӗм. Эсӗ ман юрату, эпӗ ик ҫунату, саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп, сана ҫеҫ савап. Пулӑн ман ҫав-ҫавах, юлӑн ман ытамрах, саншӑн ҫеҫ эп ҫунатӑп, сана савап. Эсӗ ман юрату, эпӗ ик ҫунату, саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп. Саватӑп, сана ҫеҫ савап. Пулӑн ман ҫав-ҫавах, юлӑн ман ытамрах. Саншӑн ҫеҫ эп ҫунатӑп, сана савап. Пӗр-пӗрне савсан, эс мана шансан, ик чӗре пӗрлешӗҫ пулман ҫӑлтӑр. Эс ялан ҫумра, вут чӗртсем куҫра, ман чӗре хӗмлене йӑлтӑр-йӑлтӑр. Эсӗ ман юрату, эпӗ ик ҫунату, саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп, сана ҫеҫ савап. Пулӑн ман ҫав-ҫавах, юлӑн ман ытамрах, саншӑн ҫеҫ эп ҫунатӑп, сана савап. Эсӗ ман юрату, эпӗ ик ҫунату, саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп, сана ҫеҫ савап. Пулӑн ман ҫав-ҫавах, юлӑн ман ытамрах, саншӑн ҫеҫ эп ҫунатӑп, сана савап. Эсӗ ман юрату, эпӗ ик ҫунату, саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп, сана ҫеҫ савап. Пулӑн ман ҫав-ҫавах, юлӑн ман ытамрах, саншӑн ҫеҫ эп ҫунатӑп, сана савап. Эсӗ ман юрату, эпӗ ик ҫунату, саншӑн ҫеҫ пурӑнатӑп, сана ҫеҫ савап. Пулӑн ман ҫав-ҫавах, юлӑн ман ытамрах, саншӑн ҫеҫ эп ҫунатӑп, сана савап. Юрату туйӑмӗ чунра хуҫаланма пуҫласассӑн, паллах ӗнтӗ, икӗ ҫунат хутшӑнать тесе калаҫҫӗ. Ахальтен мар пулӗ, ав Виктор Шамбулин та ҫакӑн пирки аса илтерчӗ. Тепӗр хут сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Паянхи ире пирӗнпе Екатерина Ракчеевӑпа тата Алексей Ивановпа эсир чӑнах та пуҫласса шанатпӑр. Пурне те ырӑ ир пултӑр. Эпир паян пӗр япала ҫинчен калаҫасшӑн. Вӑл пире пурсӑра та питӗ ҫывӑх япала. Вӑл экологи пӗлӗвӗсем. Ҫапла. Каларӑмӑр ӗнтӗ, кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче кӑларӑм пуҫласанах асӑнса хӑвартӑмӑр. Паян халӑхсен хушшинче культура кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑштах ӗнтӗ культура енчен хамӑра пуянлатрӑмӑр пулӗ тесе шутлатӑп. Сире те, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн Шупашкар хули тӑрӑх пирӗнпе пӗрле уҫӑлса ҫӳреме килӗшрӗ пулӗ тетӗп. Шанатпӑр ӗнтӗ. Паллах, халӗ вара экологи пирки те калаҫас килет. Мӗншӗн тесессӗн хула, экологи вӑл тачӑ ҫыхӑннӑ. Хула экологийӗ мӗнле пулни вӑл чылай чух ӗнтӗ пирӗнтен те килет. Ҫавӑнпа та пирӗн паянхи тема та ҫак экологи енӗпе ҫыхӑннӑ, ҫыхӑнтарас терӗмӗр. Ҫапла ведь, Алексей? Ҫапла, Екатерина. Вара паянхи кун тата тӗрлӗ уявсемпе те паллӑ пулӗ тесе шутлатӑп. Ҫапла, кунран-кун рубрикӑра пӗлер-ха мӗнпе палӑрса тӑрать паянхи кун. Халӑхсем хушшинчи шайра культура кунӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра экологи пӗлӗвӗн кунӗ. Раҫҫейри хӗҫ-пӑшаллӑ ҫарсен радиоэлектроника мелӗпе кӗрешме пултаракан специалистсен професси уявӗ. Раҫҫейри экологи хӑрушлӑхӗнчен хӳтӗленмелли кун. 1929 ҫулта Шупашкарти музыка шкулӗ музыка техникумӗ пулса тӑнӑ. 1930 ҫултан вӑл музыкӑпа театр техникумӗ. 1936 ҫултан вара музыка училищи. 1945 ҫулта Виҫӗ тус тантӑш спектакль премьерипе Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1967 ҫулта Алькеш поселокне йӗркелеме йышӑннӑ. 1992 ҫулта Самарта чӑвашсен Пехил культура пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ. 2005 ҫулта республикӑра пушара хирӗҫ кӗрешекен хӗсмет йӗркеленӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тӗнсӗрте Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, пуканеҫӗ, режиссер Елизавета Орлова ҫуралнӑ. Трак Енри Янкасра медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Александр Кириллов кун ҫути курнӑ. Шупашкарта биатлон енӗпе тӗнче чемпионӗ, Европа шайӗнчи кӗмӗл призер, тӗнче кубокӗшӗн ирттернӗ ӑмӑртура тата хӗллехи ҫирӗммӗш Олимп вӑййисенче бронза медале тивӗҫнӗ Лилия Ефремова-Вайгина кун ҫути курнӑ. Ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паллӑ пирӗн кун ҫак пуян мӗнле сӑлтав темелле, самантсемпе темелле. Ҫапла, эпир экологи ҫинчен калаҫма пуҫларӑмӑр, пӗлетни. Эпӗ шутлатӑп, пирӗн экологи вӑл пирӗн тавралӑх, пирӗн ҫурт, кил-хуҫалӑх, пирӗн экологи. Ҫапла, тӗрӗсех шутлатӑн. Ҫут ҫанталӑкӗ. Ҫут ҫанталӑк пӗрремӗш вырӑнта. Экологи ҫинчен калаҫсан уна аса илетпӗр малтанах. А вот кашни ҫын мӗн тума пултарать-ха пирӗн экологи таса пултӑр тесе? Мӗншӗн тесессӗн йӗри-тавра таса пулни вӑл хамӑртан та ҫынсенчен те килет. Экологи тесессӗн яланах ҫӳп-ҫап пуҫа пырса кӗрет. Ӑна пӗр вырӑна пуҫтармалли ҫинчен халь тата аса илетӗп, нумай акцисем пур. Эпир ӑҫта батарейкӑсене пуҫтарса хурапӑр, пӗр вырӑна пуҫтарса вӗсене ятарлӑ вырӑна кайса хуратпӑр, сдавать тӑватпӑр. Вот ҫавӑн пек япаласем интересли пур. Паллах, питӗ нумай пӗлетӗн хӑҫан ҫак батарейкӑсем пухӑнаҫҫӗ. Вӑл килте ача-пӑча пулсассӑн чылай тетте батарейкӑпа ӗҫлет. А вара вӗсем питӗ хӑвӑрт пӗтеҫҫӗ. Вот вара пухӑнса каять, вара шыра пуҫланӑ интернет уҫлӑхӗнче, аха, ӑҫта илсе кайса пама пулать-ши вӗсене тесе. Тата ӗнтӗ тӗрлӗ экологи акцисем те ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, симӗс ҫутӑ, йӑнӑшмастӑп пулсассӑн унӑн ячӗ «Зеленый свет» тесе калатпӑр. Мӗн тумалла-ха ҫак акцине хутшӑнас тесен? Пурте-пурте, тӗслӗхрен ӗнтӗ Раҫҫейре пурӑнакан ҫынсем е Чӑваш Енри ҫынсем пӗр сехетлӗх электричество сӳнтереҫҫӗ. Вот ҫак акци пирки илтнӗ эсӗ? Илтнӗччӗ. Ку ҫулталӑкра пӗрре пӗтӗм тӗнчепе пулса иртекен акци ҫинчен эсӗ калатӑн. Вара ҫав пӗр сехетлӗхе каҫпа свет сӳнтерсен мӗн тума пулать? Ҫывӑрма, ҫывӑрма. Вара ир пулсан кӑларма курма ҫывӑрса юлмастӑн чӑнласах иртерех тӑратӑн. Енчен те ҫак акцине хутшӑнатӑн пулсассӑн. Тата пӗлетӗн-и, кашни арҫын пирӗн тӗнчере эколог. Мӗншӗн тесессӗн кашни арҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗр йывӑҫ лартса лартмалла. Чӑнах та. Хӑйне май эколог. Тӗрӗсех калатӑн, килӗшетӗп санпа. Апла пулсассӑн тата тепӗр вот экологине пирӗн сыхласа хӑварас тесессӗн эпир ахаль ҫынсем мӗн тума пултаратпӑр-ха? Вӑл ҫӳп-ҫапа уйӑрни. Ав тӗслӗхрен ӗнтӗ картунсене пӗр вырӑна хуратпӑр, кантӑксене тепӗр вырӑна хуратпӑр. Ҫапла вӗт-ха пакет тепӗр ӗнтӗ хутаҫ, полиэтилен хутаҫӗсене тепӗр ҫӗре хуратпӑр. Тата каласа хӑвармалла, полиэтилен хутаҫӗсем вӗсем ҫӗрмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене ахаль пӑрахса яма юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑҫан пӗр вырӑнта эпир вӗсене пӑрахса яратпӑр, вӗсем шывпа унта-кунта океана тухаҫҫӗ, унта пулӑсем вилеҫҫӗ. Ӑҫта океан пирӗн Чӑваш Енре юхӑм шывсене каяҫҫӗ. Юхан шывпа ӗнтӗ, паллах, Атӑл тӑрӑх малалла каяҫҫӗ вӗсем. Пула каян унта йӑваланаҫҫӗ хӑш-пӗр чух. Паллах ӗнтӗ, ӑҫта та пулин канма кайсассӑн та хисеплӗ туссем ҫӳп-ҫапа хӑвӑр хыҫҫӑн пуҫтарса хӑварма манса ан кайӑр, ку та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑшӑ сезон ҫитет. Ҫавӑнпа Катя сире асӑрхаттарса хӑварать. Чылайӑшӗ часах ӗнтӗ ҫутҫанталӑка чӑнласах та тухма васкать пулӗ, канма васкать. Вӑхӑта ытларах эпир, паллах, ҫутҫанталӑкра ирттере пуҫлатпӑр. Пахча ӗҫӗ ҫеҫ мар, ӗҫленипе ҫеҫ мар, паллах ӗнтӗ, кӑнтӑрла ӗҫленӗ хыҫҫӑн каҫпа вара тутлӑ шашлык те туса ҫиетпӗр. Ку, паллах ӗнтӗ, ҫутҫанталӑкра пӗтӗмпех. Ҫак сӗнӳсене итлесессӗн пирӗн экологи тасарах пулать, а экологи пирӗн сывлӑхшӑн питӗ кӑсӑклӑ япала. Ҫавӑнпа та медицина рубрикӑна итлеме сӗнетӗп сире, хисеплӗ телекуракансем. Чӗрепе ун тымарӗсене сиен кӳрекен ҫимӗҫсене палӑртнӑ. Юн пусӑмӗ хӑпарса кайнипе аптӑракансен калипе пуян, ҫав вӑхӑтрах натри микроэлемент сахал ҫимӗҫ ҫимелле. Натри шӑпах лавккари продуктсенче чылай. Ҫын та вӗсен тутине хӑвӑрт хӑнӑхать. Ҫавӑнпа та чӗрене упраса хӑварас тесен чи малтанах сахӑр тата тӑвар сахалрах ҫимелле. Сахӑр усӑ курса хатӗрленӗ ҫимӗҫсем вара мӑнтӑрлатса янипе пӗрлех атеросклероз чирне те аталанма пулӑшаҫҫӗ. Электронлӑ пируссем ахальлисенчен сиенлӗрех тесе шутлаҫҫӗ Австрали ӑсчахӗсем. Наци университечӗн специалисчӗсем икҫӗре яхӑн тӗпчев ӗҫне тишкернӗ хыҫҫӑн электронлӑ пируссем те организма наркӑмӑшлантарнине, ӳпкене сиен кӳнине палӑртнӑ. Пирус ӗмсе илнӗ чухне ҫын организмне шыв пӑсӗпе пӗрле тата 200 ытла тӗрлӗ хутӑш лекет. Вӗсенчен 38-шӗ наркӑмӑшсем. Вӗсен дози ҫав тери пӗчӗк пулсан та вӑл пурпӗрех организма усал витӗм кӳрет. Унсӑр пуҫне электронлӑ пирус ахаль пирус туртма пӑрахас текенсене пулӑшаймасть. Ҫын куҫӗ мӗн тӗслӗ пулни организмри меланин шайӗнчен килет иккен. Ҫулсем иртсе пынӑ май унӑн калӑпӑшӗ те улшӑнать. Ҫавӑнпа та аслӑ ҫултисен куҫӗсем тӗттӗмленме пултараҫҫӗ. Альбиноссен меланин ҫук, ҫавӑнпа та куҫ сосучӗсем палӑрнӑран вӗсен куҫӗ шупка хӗрлӗ тӗслӗ. Меланин шайӗ мӗн чухлӗ пулни генетикӑран килет. Хальлӗхе куҫ тӗсӗ ҫине витӗм кӳрекен виҫӗ ген палӑртнӑ. Хӑмӑр куҫ пуринчен ытларах тӗл пулать. Сайра тӗл пулаканни – симӗс. Сенкер тата кӑвак куҫсем ытларах Европа ҫыннисен тӗл пулаҫҫӗ. Хура куҫсем – кӑнтӑр тата кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ, хӗвелтухӑҫ Азинче пурӑнакансен. Хӑмӑр куҫлисем тӗнчен пур кӗтесӗнче те тӗл пулаҫҫӗ. Тепӗр кӑсӑклӑ самант – ачасем ҫуралсанах ытларах чухне сенкер куҫлӑ. Виҫӗ ҫула ҫитнӗ тӗле вӗсем тӗттӗмленеҫҫӗ. Соя сӗчӗпе унран тӑпӑрч тунӑ хыҫҫӑн юлнӑ хутӑш кӗлетке виҫине тата холестерин шайне чакарма пулӑшать. Ку шухӑш патне яппун ӑсчахӗсем пырса тухнӑ. Соя пӑрҫа йышши йӳнӗ культура, вӑл клетчаткӑпа тата белокпа пуян. Ҫак ҫимӗҫ организмри ҫусен ҫаврӑнӑшне йӗркелет иккен. Тӗпчеве шӑшисем ҫинче ирттернӗ. Соя хутӑшӗллӗ апат ҫитернӗ шӑшисем мӑнтӑрланман тата вӗсен холестеринӗ те кирлӗ шайра пулнӑ. Сывлӑхлӑ пулӑр рубрикӑпа Ольга Артемьева паллаштарчӗ, соя ҫимелле тесе пӗлтерчӗ. Ҫапла. Ку сывлӑхшӑн усӑллӑ, паллах ӗнтӗ. Экологи пирки те паян калаҫнине аса илтеретпӗр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Халӗ вара гороскоп патне те куҫар пулӗ. Сурӑхсем, паян сире епле йывӑр пулсан та начар туйӑмсене ҫӗнтерес пулать. Унсӑрӑн эсир инкексен ӑшне путма пултаратӑр. Туссене тата тӑван-хурӑнташсене ӑнланни малашлӑхри ҫула уҫма май парать. Вӑкӑрсене паян питӗ те кӑмӑллӑ кун кӗтет. Ҫывӑх ҫынсемпе килӗштерсе пурӑнӑр, савнӑ ҫынна шанма вӗренӗр. Йӗкӗрешсем паян хӑйсен чӗлхине вӑхӑтлӑ чармасан вӗсене харкашуллӑ самант кӗтет. Сахал мар кӑсӑклӑ ҫӗнӗлӗх пӗлетӗр. Ӑна пӗлсе усӑ курсан ӗҫре сире ӑнӑҫу кӗтет. Раксем паян хӑйсен умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартма та пултараҫҫӗ. Ҫавна пула кӑмӑл та ҫӳлти шайра. Нухрата перекетлӗ тытма тӑрӑшӑр, палламан ҫынсемпе асӑрхануллӑрах пулӑр. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗлӗхсемпе анлӑн усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Анчах та кирек мӗнле ӗҫре те васкани лару-тӑрӑва йывӑрлатма пултарать. Кулленхи килти ӗҫре йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Хӗрсене паян ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Ӗҫре васкаса пӗтӗмлетӳ тума кирлӗ мар. Ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлеме тытӑнӑр. Анчах та асӑрхануллӑ пулӑр. Сире тахҫанах килӗшекен ҫын парне пама пултарать. Тарасасен ӑнӑҫулӑхӗ кирек епле пуҫарусенче те вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗнчен килет. Унччен пуҫланӑ ӗҫсене васкасарах вӗҫлеме тӑрӑшмалла. Скорпионсен паянхи кун темиҫе ыйтӑва харӑс татса парас пулать. Сирӗн хӑвӑра сӑпайлӑ тытмалла, тӗрӗслӗхе тӗпе хурса пурӑнма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсене паян тӗлӗнмелле кун кӗтет. Таврари ҫынсем шӳтлесе сӑмахлани ҫине кӳренме кирлӗ мар. Лавккасем тӑрӑх ҫӳресе чылай усӑллӑ япала туянма пултаратӑр. Ту качакисен паянхи кун ҫынсене ырӑ туса иртсе каять. Ҫынсен канашӗсене шута хуни усӑллӑ пулӗ. Тӑвансемпе урлӑ пулма пултаратӑр. Ытларах савӑнма, начаррине манма тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем паянхи куна ыттисемшӗн тӑрӑшса ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ сирӗн тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме чӑрмав кӳрӗ. Ҫавна пула эсир нумай тупӑшлӑ сӗнӳсене алӑран вӗҫертме пултаратӑр. Пулӑсене паян ҫӑлтӑрсем ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тупма сӗнеҫҫӗ. Сывлӑха упрас тесен пӗлсе апатланма тӑрӑшӑр, спортпа туслӑ пулӑр. Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хут пирӗн студире, ир пулсан студире Екатеринӑпа Алексей хӗрсе кайсах экологи ҫинчен калаҫма пуҫларӗҫ. Эсир те пирӗнпе хутшӑнатӑр тесе шутлатпӑр эпир. Ну, хӗрсе кайсах калаҫма пуҫларӑмӑр пулсассӑн, эпир вара сире хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретпӗр. Паян экологи пӗлӗвӗсен кунӗ иккен. Мӗнле сыхламалла-ха экологине? Мӗн пулӑшса пырать-ха экологине сыхлама тата пирӗнтен мӗн килет-ха ҫут ҫанталӑка сыхласа хӑварас тесен пирӗн мӗн тумалла-ха? Вот ҫакӑн пирки эпир калаҫу пуҫартӑмӑр та Алексейпа. Ҫапла. Тата пирӗн хулара ҫула килнӗ май яланах пирӗн хула илемленет. Яланах унта чечексем лартаҫҫӗ, йывӑҫсене касаҫҫӗ, йывӑҫ тураттисене. Вара пирӗн хулара нумай парксем. Пирӗн пӗтӗм республикӑра та нумай парксем. И пӗр парк, парк темелле ӑна? Пӗр сад ертӳҫи пирӗн хӑнара. Пирӗн хӑнара паллаштармалли вӑхӑт. Апла пулсассӑн паллаштарар-ха. Ботаника, Шупашкарти ботаника сачӗн директорӗ пирӗн пата килсе ҫитрӗ Константин Витальевич Самохвалов. Константин Витальевич, ырӑ ир. Ырӑ ир сире те, пурне те. Мӗнле пуҫланать-ха сирӗн ир? Йывӑҫсене, чечексене ботаника садӗнче пӑхса ҫӳренинчен-и? Паллах ӗнтӗ вӗсем ҫеҫкере чухне. Ҫанталӑкӗ ҫумӑрлӑ пулман пулсан паян калама пулатчӗ ҫапла. Тулли ҫурхи хӗвел ҫуттипе пуҫланать пирӗн ир. Ботаника садӗнче кайӑксем юрлама пуҫланӑ тахҫанах. Хӑйсен йӑвисене, ҫемйисене кӑҫал ҫавӑраҫҫӗ, вӗҫсе килнӗ вӗсем пурте. Ҫавӑнпа ҫуркунне пуҫланнӑ, ҫуллахи вӑхӑтсем ҫитеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк пире хӑйӗн илемӗпе савӑнтарма пуҫларӗ тейӗпӗр. Эсир ҫав тери хитре каласа кӑтартрӑр, тӗрӗссипе каласан, ман халь тӳрех ботаника садне каяс килчӗ. Ҫумӑр ҫине пӑхмасӑрах хӗвел пӑха пуҫласан тӳрех сирӗн пата ҫул тытӑпӑр. Кӗтетпӗр сире. Аха. Ӑҫта вырнаҫнӑ? Пирӗн ботаника сачӗ Шупашкар хулинчех вырнаҫнӑ ӗнтӗ. Вӑл Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ пулсан та нумайӑшӗ ботаника садне аташтараҫҫӗ паркпа. Вот эсир те каларӑр парк тесе. Парк мар, ботаника сачӗн тӗп задачи вӑл, мӗнле каламалла ӗнтӗ, ӳсен-тӑрансене интродукци туса вӗсен акклиматизаци ирттерсе, тӗпчев ӗҫӗсене ирттерсе, рекомендаци парса хула мӗнлерех хула озеленени пулса тумаллине кӑтартать ҫавӑн пек. Вара пулса тухать. Эпир кунта Шупашкара илемлетнӗ май сирӗнпе совещание темелле мар ӗнтӗ. Калаҫса татӑлса эсир рекомендаци паратӑр. Эпир паратпӑр рекомендаци пирӗн тӗпчев ӗҫӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫавӑн пек рекомендацисем вӗсем вӗсене кӗнеке евӗр кӑларнӑ, вӗсем пур. Вӑл рекомендацисемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Университет вӗренекенсем, коммуналлӑ хозяйство учрежденисем ҫак озеленени, хула озелененипе ӗҫленӗ чух. Тата тепӗр япала ӑнлантӑм. Калӑпӑр, ман юратнӑ кукамай. Банан пахчара лартса ӳстерес тесен е урӑх апат-ҫимӗҫ унта, калӑпӑр, гранат. Сирӗн пата рекомендаци илме шӑнкӑравламалла. Ну, рекомендаци вӑл... Эсир ҫав япаласене урӑх хуласенче ӳсекен япаласене, урӑх ют ҫӗршывсенче ӳсекен йывӑҫсене, чечексене тата апат-ҫимӗҫсене кунтахи условисене условисенче ӳстерме пулӑшатӑр. Ҫапла, тӗрӗс. Ҫавӑншӑн питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Рекомендаци вӑл йӗркеленет ӗнтӗ мӗнрен чи малтан. Мӗнле вӑл хӗл каҫать, шӑнса каять-и, шӑнса каймас-и, мӗнле типӗ вӑхӑтсене чӑтса ирттерет. Унӑн декоративлӑ качестви пире куҫа илӗртме кирлӗ вӗт-ха, илем, хитрелӗхӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ унта нумай вырӑсла каласан показательсем. Ҫав показательсене. хушса эпир ӗнтӗ ҫавӑн пек рекомендацисем озеленение валли хуласене тӑватпӑр. Алексей банан пирки, гранат пирки каларӗ-ха ӗнтӗ, анчах та ӑнланатпӑр ӗнтӗ, банан пирӗн патра ӳстерме пулмасть пулӗ. Каучкӑра ман шанчӑка эсир. Ҫапса хуҫатпӑр ир-ирех. Мӗнле кун пек? Вот чи кӑсӑклӑ ҫавӑн пек ӳсен-тӑран. Хальхи модӑра тесен те абрикоспа черешньӑсем питӗ Черешня пирӗн патра ӳстереҫҫӗ? Ӳстереҫҫӗ. Черешня пур пирӗн патра. Сортсем, черешня сорчӗсем пур, абрикос сорчӗсем тоже пур. Ҫимӗҫӗсем пур-и? Ҫимӗҫӗсем те пулаҫҫӗ. Вӗсене каласан вырӑсла районированный сортсем пирӗн тӑрӑхра, пирӗн тӑрӑха валли пур вӗсем. Вӗсене юлашки 3-4 ҫулта сиснӗччӗ ҫав черешня пирӗн килнине. Пур, ытларах та пур. 10 ҫул, 15 ҫул любительсем, садовод любительсем тахҫантанпах уже лартаҫҫӗ, ӳстереҫҫӗ, тутанаҫҫӗ ҫимӗҫӗсене, хӑйсене савӑнтараҫҫӗ. Паян экологи кунӗ, экологи пӗлӗвӗн кунӗ. Мӗнле эсир ҫак кунсене ирттеретӗр? Мӗнле акцисем сирӗн пур? Ҫитес эрнере акӑ ӗнтӗ эпир планланӑ шкул ачисемпе шӑнкӑрч вӗллисем ҫакма ботаника сачӗн вӑрманӗнче йывӑҫсем ҫине пирӗнпе пӗрле ӗнтӗ шкул ачисем ухса каяймӗҫ ӗнтӗ унта. Эпир пулӑшса вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле тунӑ шӑнкӑрч вӗллисене эпир йывӑҫсем ҫине ҫакатпӑр. Ҫак ӗнтӗ вӑл тоже питӗ пысӑк акци темелле пуль ӗнтӗ. Кунсӑр пуҫне пирӗн тата пӗрмаях мусор пуҫтарас акцисем пулса иртеҫҫӗ. Ак пӗлтӗр питӗ пысӑк мусор пуҫтартӑмӑр эпир Общественный народный фронтпа. Питӗ нумай мусор пуҫтарӑнчӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн экологи просвещени енӗпе те ӗҫсем питӗ пыраҫҫӗ. Шкул ачисемпе, университетсемпе, урӑх тӗпчев организацисемпе эпир ҫыхӑннӑ, таҫ ҫыхӑннӑ темелле пуль ӗнтӗ. Йывӑҫсем лартатӑр пулӗ-ха? Йывӑҫӗсене пӗрмаях лартса тӑратпӑр. Ну, вӑл акци евӗр тесшӗн ӗнтӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, пӗлтӗр кӗркунне 150 ҫул тултарнӑ наци библиотеки. Вот ҫавна астӑватӑп. Пирӗн ботаника сачӗ территорийӗнче юбилейный посадка турӑмӑр ӗнтӗ. Каштансене лартрӑмӑр ун чухне. 150 штук. Сирӗн территори вара? Мӗн пысӑкӑш вӑл? Пирӗн 160 гектар площадь территори, 160 гектар площадь территори, пысӑк территори. Ҫак 160 гектар территоринчен 90 гектар ӗнтӗ вӑрмансем йышӑнаҫҫӗ. Ку кунта, ку вӑрмансенче ӗлӗк-авалхи юмансем ӳсеҫҫӗ. Пӗве пур, пӗвере вӑл пысӑк, унта 4 гектар площачӗ, ҫавӑнпа коллекци, экспозици участокӗсем нумай. Ҫавӑн пек хутшӑнса 160 гектар вӑл хӑйӗн площадьне йышӑнать пӗтӗмпех. Итлетӗп, итлетӗп сире. Вот ман пӗр ыйту пур. Мӗнле тӗллевпе сирӗн пата ботаника садне килмелле? Унта эсир каласа паратӑр, вӑрман пек курӑнать мана. Сирӗн сӑмахран кӑштах унта пӗр йывӑҫ ӳсет, тепӗр йывӑҫ ӳсет, и шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ, шӑнкӑрчсем. Шӑнкӑрчсем, шӑпчӑксем те юрлаҫҫӗ. Мӗнле тӗллевпе сирӗн пата ҫитмелле ман? Мӗн курас тесе? Тӗллевӗсем тӗрлӗрен те пулма пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл... Черешня илме. Сирӗн пата. Черешня, абрикос. Ӳсеҫҫӗ сирӗн пахчара, садра. Хӑйне мар пуль, тӗммисене. Тӗммисене сутатпӑр, да. Тӗммисене сутатпӑр. Алексей, ҫанта та пуль ҫӑмӑллӑх шыранӑ. Хатӗр черешнине илсе каясшӗ, хатӗр абрикосне ӑна лартмалла, ӳстермелле, чее эс пӑхатӑп та. Ну, тепӗр вӑл ӗнтӗ экскурсисем пирӗн пулаҫҫӗ. Как раз ҫак коллекци участокӗсемпе эпир ют ҫӗршывсенчен, ют регионсенчен, Раҫҫей патшалӑхӗнченех илсе килнӗ ӳсен-тӑрансемпе экскурси ирттерсе паллаштаратпӑр. Тӗрӗссипе каласан, вот паянхи кунччен шутласан, хама эп мӗнле шутланӑ, ботаника сачӗ чарӑну умӗнчен кулленех иртсе каятӑп, мӗншӗн тесессӗн киле кайнӑ май ӗҫрен Ӗҫе килнӗ чухне, кайнӑ чухне ӗнтӗ ҫакӑнта мӗнле кӗрсе курмалла-ши тесе шутлатӑп. Вот эп паянхи кунччен шутланӑ ботаника садне ахаль сӑлтавсӑр кӗме юрамасть тесе. Е чӑнах та юрамасть? Ботаника сачӗ пирки... Вот уҫӑлса ҫӳреме, ҫав хитрелӗхе курма. Каласа нумай калатӑп пуль ӗнтӗ. Ботаника сачӗ пирки пӗртен пӗрре сӑмах, сӑмахне пӗртен пӗрре тесе виҫӗ хутчен калама пулать. Пӗтӗм Раҫҫей патшалӑхӗпе пӗртен пӗр Мускаври тӗп ботаника сачӗн филиалӗ вӑл. Чебоксарский филиал главного ботанического сада вырӑсла каласан. Чӑваш Республикинче пӗртен-пӗр тӗпчев организацийӗ Раҫҫей академика науки системинче. Шупашкар хулинче пӗртен-пӗр, вырӑсла каласан, особо охраняемой природной территории федерального значения. Ятарлӑ сыхлаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пуянлӑхсем пирӗн. Ҫавӑн пек пуянлӑхсем ҫут ҫанталӑк енчен, пирӗн, вырӑсла каласан, статус енчен темелле пулин те. А вот унта кӗрсе тухма пулать-и? Вот особо охраняемая природная территория федерального значения. Конечно, килсе курма пулать. Кӗрсе уҫӑлса, пирӗн унта пур асфальт хунӑ ҫулсем пур. Унта эпир пирӗн входа уҫсах тӑратпӑр пӗрмаях. Свободно кӗрсе тухса ҫӳреме пулать унта. Халӑхӗ те уҫӑлса ҫӳрет нумай, пӗве патне ҫӳреҫҫӗ, ҫутҫанталӑкпа илемленсе ҫӳреҫҫӗ. Вот эп сӑн ӳкерчӗк курнӑччӗ, астумастӑп ӗнтӗ хамӑн юлташсенех паллакансем хушшинче интернетра ботаника садӗнче сӑн ӳкерчӗк ӳкернӗ. Ҫав эсир калакан пӗве умӗнчех вара эп шутласа илнӗччӗ, а кунта ахаль-махаль кӗме пулать-ши тесе ӗнтӗ. Пулать. Мӗнле кӗнӗ-ши вӗсем тесе ҫак, ҫавӑнпа та ҫак ыйту ҫуралчӗ ӗнтӗ. Часах куратпӑр сӑн ӳкерчӗк ӳкерекен ҫынсене. Вӗсем пейзаж ӳкереҫҫӗ ӗнтӗ. Ак ӗнер виҫӗмкун пулчӗ. Пӗве умӗнче арҫын ача тӑрать, ӳкерет ҫурхи ҫанталӑка, ҫут ҫанталӑка. Питӗ кӑмӑллӑ. Вот историне те пӗлес килет ботаника сачӗне, анчах та юрӑ тӑхтавӗ хыҫҫӑн. Юрать-и? Юрать. Туссем, пирӗнпе пӗрлех пулӑр, часах таврӑнӑпӑр, илемлӗ юрӑ сире парнелетпӗр. Кӗҫӗр хытӑ кӗтрӗм эп сана, Ҫутӑ уйӑх тӳпене тухсан. Ҫӑлтӑрсем ҫиҫетчӗҫ ялкӑшса, Ҫӗнӗ ӗмӗт вӑратса. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Ӑшӑ ҫилӗ вӗрчӗ кӑнтӑртан, Эс килен пуль терӗм ҫавӑнтан. Шанчӑка ҫухатрӑм паянтан, Кӗтсе илӗп-ши сана? Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана? Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и, Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана, Юрататӑп эп сана. Кӗҫӗр хытӑ кӗтрӗм эп сана. Эп сана. Ун пирки каларӑм хурӑна. Хурӑна. Вӑл мана шеллере кӑмӑлтан. Кӑмӑлтан. Ӗмӗтӗм ҫитет-ши ман? Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и? Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана? Юрататӑп эп сана. Эх, савниҫӗм эсӗ манӑн-и? Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши? Савнӑҫем эсӗ манӑн-и? Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана? Юрататӑп эп сана. Эх, савнӑҫем эсӗ манӑн-и? Урӑххипеле каймарӑн-и? Хаклама пӗлен-ши эс мана? Юрататӑп эп сана. Юрататӑп эп сана. Юрататӑп эп сана. Юрататӑп эп сана. Юрататӑп эп сана тесе юрларӗҫ пирӗн юрӑҫсем. Чӑнласах та туссем, тӑвансем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене юратни пирки калама манса ан кайӑр. Тата паллах ӗнтӗ юрату вӑл тӗрлӗрен пулать. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ юратнӑ ӗҫ пур. Ку юрату. Ачасене юратни вӑл уйрӑм юрату, мӑшӑра юратни вӑл тата урӑх юрату, ҫут ҫанталӑка юратни вара вӑл тепӗр юрату. Ҫапла, ҫут ҫанталӑк пирки ахальтен каламарӑм, мӗншӗн тесессӗн эпир паян мӗн ҫинчен калаҫатпӑр-ха? Эпир паян экологи кунӗ ҫинчен калаҫатпӑр, экологи пӗлӗвӗ ҫинчен. Вара пирӗн хӑнара паян Шупашкарти ботаника сачӗн директорӗ Константин Витальевич Самохвалов. Эпир паян калаҫӑва малалла тӑсатпӑр, Константин Витальевич. Эпир ыйтса пӗлесшӗн, сирӗн акцисем пур терӗр. Ботаника сачӗн историйӗ пирки калаҫатпӑр тесе эпир палӑртса хӑвартӑмӑр-ха тӑхтава кайиччен. История. Чӑн чи пӗрремӗш илсе килнӗ ӳсен-тӑран мӗнрен пуҫланнӑ-ха тӗслӗхрен? Ну, ҫулсемпе каласан ӗнтӗ, ботаника садне йӗркелесе ярасси Шупашкар хулинче нумай вӑхӑт хушши калаҫу иртсе пынӑ. Утмӑлмӗш ҫулсенчех пулса иртнӗ вӑл япала. Анчах 1978 ҫулта кӑна йӗркелесе яраҫҫӗ, уҫса яраҫ ботаника садне. Ботаника сачӗ вӑл пулнӑ ун чухне ячӗ контора зеленого хозяйства тенӗ ун чухне. Унӑн контори уҫсанах ӗнтӗ. Уҫсанах. Унӑн контори пулнӑ ҫак залив территорийӗнче пулнӑ. Хӑй ботаника сачӗ ӗнтӗ паянхи кун ботаника сачӗ кӑҫта вырнаҫнӑ ҫав тӗлтех пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Вара 1989 ҫулта пирӗн Шупашкар ботаника сачӗ Шупашкар горисполком ертӳҫи пулнӑ темелле вӑл ӗнтӗ ертсе пынӑ Шупашкар горисполкомӗ. 1989 ҫулта пирӗн Шупашкар ботаника сачӗ Мускаври тӗп ботаника сачӗн филиалӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнтанпа паянхи кунтаран эпир вырӑсла каласан Чебоксарский филиал Главного ботанического сада Российской академии наук имени Н.В. Цицина, Николая Васильевича Цицина. А вот ман ыйту, вот ӑҫта вырнаҫтарас ҫак ботаника садне? Ҫак ыйту пӗрех пулнӑ вӗт-ха вӑл ӑна йӗркеленӗ чухне. Мӗнле суйланӑ? Вырӑнне кура, тен, ҫавӑн пекех ӗнтӗ ҫут ҫанталӑкӑн мӗнле те пулин вот пахалӑхне кура. Вот кунта, тӗслӗхрен, ҫӗр нӳрӗрех-ха тесе суйлани пулнӑ-и? Ӑнлантӑм эп сире. Ку вырӑнта ӗнтӗ вӑрманлӑх пулнӑ, ман шутпа. Ботаника садне пуҫтарнӑ тӗрлӗ ҫӗрсенчен. Унта пулнӑ совхоз цветы ӗлӗкхи организаци пулнӑ. Унта пулнӑ питомник дорожного строительства пулнӑ унта. Унта пулнӑ вӑрман ҫӗрӗсем. Пирӗн кунти вӑрман ҫӗрӗсем опытный лесничествӑна кӗреҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн икӗ кварталне пире панӑ пулнӑ. Ботаник ҫав ҫӗрсемпе пӗрле пуҫтарса ботаника садне тунӑ ӗнтӗ вара. Питӗ интереслӗ. Вара пӗлетӗр ыйтса пӗлес килет сирӗн ҫинчен. Эсир хӑвӑрпа пирӗн хӑвӑрӑн ӗҫпе пире паллаштартӑр, хӑвӑрпа паллаштарӑр кӑштах. Эсир миҫе ҫул директор пулса ӗҫлетӗр ботаника Ӗҫлесе, ӗҫлесе эпӗ кунта 2011 ҫултан ӗҫлетӗп. Пуҫланӑ пӗчӗк должноҫсенче мӗнех пуҫланӑ ӗҫлеме. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ халь шанса пачӗҫ директор должностне ертсе пыма. Вот ҫавӑн пек хам пирки. Кӗскен каласан. Мӗнле районтан-ши эсир? Хӑш ялтан-ши эсир? Пӗлес килет. Хам ҫуралса ӳснӗ Вӑрмар районӗнчен, Кӗтеснер ялӗнчен. Ачалӑх унтах иртнӗ. Ҫавӑнпа мӗн пӗчӗкрен... Кӗтеснерте питӗ нумай ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Ҫӗрулми, ҫавӑнпа калас тетӗп. Пӗтӗм ачалӑха хирте ирттернӗ, ҫӗрулми ӳстерсе. Апла пулсан ачаранах эсир ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ, мӗн те пулин ӳстерес тесе тӑрӑшнӑ. Пирӗн ял ҫумӗнче вӑрман пур. Яла вӑрмана каҫма ҫырма урлӑ каҫмалла. Ну, ҫут ҫанталӑкӗ илемлӗ, килӗшет. Вӑрманта пӗрмай ҫӳреттӗмӗрччӗ. Пирӗн кунта чӑвашра лесистость тесен лесистость. Вӑрман енӗпе пит пуян регион мар эпир. Хӑш-пӗр ялсем уй хӗррисенчех, хир хӗррисенчех пурӑнаҫ тенӗ пек. Пирӗн ял вӑрман хӗрринче вырнаҫнӑ. Йывӑҫсем, вӑрман, уҫӑ сывлӑш. Вӑрмана кӗрсен ведь сывлӑшӗ те урӑхла, уҫӑлла. Ҫавӑнпа ҫут ҫанталӑка мӗн пӗчӗкрен юратса тесе ҫавӑн пек пирӗн пурнӑҫ. Юратни ҫеҫ сахал-ха вӑл, ҫут ҫанталӑка упрама та пӗлмелле. Упрама пӗлмелле. Вот эпир Алексейпа кӑларӑмӑн пӗрремӗш пайӗнче палӑртса хӑвартӑмӑр-ха ӗнтӗ, ҫӳплемелле мар, ҫӳп-ҫапа пуҫтармалла, ҫӳп-ҫапа уйӑрса пӑрахмалла, полиэтилен хутаҫӗсене те, паллах ӗнтӗ, пӑрахса ямалла мар тесе. А вот ҫавна май ман ыйтса пӗлес килет. А вот пур ҫамрӑк ҫынсем, вот вӗсем пӗлеҫ вӗт-ха, вӗсем ботаника садне килеҫҫӗ. Ку уйрӑм ҫавӑн пек сыхласа тӑракан территори. Вот ҫӳплекенсем пур-и унта? Паянхи пурнӑҫра ҫамрӑксене темшӗн аслисем ятлама юратаҫҫӗ. Эп сӑнанӑ тӑрӑх, ҫамрӑксемех, арҫын ачасемех, пӗлтӗр сӑнарӑм. Пуҫтарӑнса, ҫывӑхра пурӑнакансем, пуҫтарӑнса пилӗк-ултӑ ача хӑйсем михӗсем илсе, мусор пуҫтарса типтерлесе хӑварнӑ. Вӗсем ӗнтӗ никам та вӗсене хушман, хӑйсен ирӗкӗпе. Хӑйсен ирӗкӗпе, хӑйсен пуҫӗ тӑнипе килсе вӗсем типтер ботаника садне. Вӗсем мӗншӗн тесен кунта ҫывӑхра пурӑнаҫҫӗ, пӗрмай ботаника садне килсе ҫӳреҫҫӗ. Пулать ӗнтӗ вӑхӑтсем пирӗн кунта ӗлкӗрейместпӗр, кунта мусорӗ пур. Ҫавӑнпа вӗсем мана питӗ вӑл тӗлӗнтерчӗ. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Пур ҫавӑн пек ачасем, пур. Хӑйсене, мӗнле калас, хакӗ, шухӑш хакӗ вӗсен пысӑк. Ну, пур ҫамрӑк ҫынсем вот ҫӳплеме пултараканнисем те. Вӗсене вара кӑштах ай-яй тес килет-ха ведь. Нумайрах. Темшӗн вӗсем нумайрах. Ним те тӑваймӑн. Пӗлетӗр, эп эсир каланӑ япаласенчен пӗртте тӗлӗнместӗп. Вот эсир калатӑр, пуҫтараҫҫӗ, пуҫтаракансене те курнӑ, ҫӳп-ҫап переҫҫӗ, перекенсене те курнӑ. Ун пеккисем, кун пеккисем те пур. Вара пирӗн ботаника сачӗ паян мӗнпе ӗҫленине эпир пӗлтӗмӗр. Питӗ пысӑк тав сире каласшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та пулчӗ. Экологи енӗпе те вӑл ботаника сачӗ пирӗн хула экологийӗшӗн пысӑк витӗм кӳрет ӗнтӗ паллах. Питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Урӑх симӗс насажденисемпе пӗрле пирӗн ҫак ӗнтӗ ботаника сачӗ 160 гектар пӗрле хутшӑнса экологи, хула экологи нагрузкине вӑл пӗчӗклетет. Чи таса сывлӑш калаҫ ялта тесе. Нумайӑшӗсем калаҫҫӗ. Чӑнах та ҫавӑн пекех. И вара Тата ботаника садӗнче. Ҫавна каласшӑнччӗ вара. Хула варринче пирӗн пӗчӗк ял ботаника сачӗ. Ну, пӗчӗк теме юрамасть. 160 гектар. Нумай. Нумай, нумай, нумай. Мӗн кӑна ҫук Сахал мар нумай. Ну, тавах сире, Константин Витальевич. Пирӗнпе паянхи ире пуҫланӑшӑн, кӑсӑклӑ калаҫушӑн. Пирӗн телекуравҫӑсене вара мӗн суннӑ пулӑттӑр-ши? Кӗтетпӗр пурне те хӑнана. Хӑнана килсен типтерлӗ хӑвӑра тытма, мусор пӑрахма мар. Килет, чӗнетпӗр акцисене, шӑнкӑрч валли ҫакма, мусор пуҫтарма. Жилплощадь увеличивать, пысӑклатма. Жилплощадь кайӑксене, да, шӑнкӑрчсене, кайӑксене жилплощадь ӳстерме тӗрӗс. Ну, ҫапла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗнле калас килет-ха кӑларӑма вӗҫленӗ май экологине тата хӑвӑра упрӑр. Ҫапла пултӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер.